Doa malam. Bunda Maria, aku bersyukur dan takjub atas teladan ketegaran hatimu. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, amin. Bunda Maria penolong abadi, malam telah larut. Kuaturkan syukur kepadamu atas kesempatan yang kulewati di sepanjang hari ini. Aku bersyukur atas berkat dan penyertaanmu yang senantiasa mengalir dalam hidupku di sepanjang waktu. Banyak kesalahan dan kekilafan yang telah kulakukan di sepanjang hari ini, ya Bunda Maria. Terlebih karena kepedihan yang sempat mewarnai jiwaku, membuatku kerap meratap. Bayangan duka kerap menghantui, hingga mengganjal langkahku untuk maju. Bunda yang penuh kasih, doakanlah aku. Allah yang Maha Rahim, aku menyesal atas dosa-dosaku. Aku sungguh patut Engkau hukum, terutama karena aku telah tidak setia kepada Engkau yang Maha Pengasih dan Maha Baik bagiku. Aku benci akan segala dosaku dan berjanji dengan pertolongan rahmat-Mu hendak memperbaiki hidupku dan tidak akan berbuat dosa lagi. Allah yang Maha Murah, ampunilah aku, orang berdosa. Bunda Maria, aku bersyukur atas teladan ketegaran hati yang Engkau berikan kepadaku. Engkau mengajarkan kepadaku untuk teguh dalam iman. Dengan hati yang berserah seutuhnya, Engkau mengajarkan aku untuk membawa setiap kepedihan yang kurasa ke dalam tangan Putra-Mu. Bunda Maria, tiada kepedihan dan duka yang tidak teratasi di tangan Putra-Mu. Bunda Tuhanku Yesus Kristus, aku bersyukur karena Engkau membimbingku untuk menjadi pribadi yang tangguh dan tegar dalam menghadapi setiap kepedihan dan duka dalam peziarahan hidup ini. Ya Bunda Maria, dalam menapaki peziarahan hidup ini tak selamanya berjalan lancar. Aku merasakan terkadang mengalami jatuh bangun. Aku berupaya untuk mencontoh teladan-Mu, ya Bunda. Kusadari hal itu sungguh tidak mudah, namun Engkau senantiasa membimbingku. Bunda Maria, iman-Mu yang teguh dan tangguh membuat-Mu sanggup bertahan dalam deraan duka yang sebegitu mendalam. Engkau percaya sungguh penyelenggaraan Allah senantiasa indah pada waktunya. Ya Bunda Maria, berkenanlah Engkau mengajari aku untuk meneladan caramu beriman, ya Bundaku. Bunda Maria, Engkau pasti memahami beratnya persoalan yang kuhadapi. Kiranya Engkau berkenan menghapus setiap bulir air mata yang menghilir di bibiku karena kepedihan yang kurasa. Ajarilah aku untuk berpengharapan setiap kali persoalan menimpa hidupku. Bunda Maria yang berlimpah kasih, sebentar lagi aku hendak melepas letih jiwa dan raga. Melalui lelapku malam ini, aku berharap tubuhku berproses menjadi kuat dan mentalku menjadi tegar. Ya Bunda Maria, semoga esok aku terbangun pada waktunya
dengan optimisme yang berbicar di dada. Yesus pelindung kami, kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasamu. Lindungilah, jagalah, dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaanmu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu, di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Muliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Djuadi, FIC.